Абон 100 азы сӕххӕст уыдаид Гъуызарты Ӕхсарбеджы райгуырдыл. Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕг-сценарист райгуырд Зджыды. Астӕуккаг скъола каст куы фӕци, уӕд йӕхи фӕлварын райдыдта журналистикӕйы. Куыста Алагиры районы газет «Сӕуӕхсиды» редакторӕй. Фӕстӕдӕр ӕй ахуыр кӕнынмӕ арвыстой педагогон институтмӕ. Йӕ литературон фӕндаг райдыдта фӕндзайӕм азты. Уыдис Советон Цӕдисы фысджыты цӕдисы уӕлдӕр литературон курсыты рауагъдон. 1959 азы мыхуыры рацыд йӕ роман «Хурхӕтӕн». Фыссӕг дзы раргом кодта, абон дӕр ма ахсджиаг цы фарстатӕ сты, уыдон. Фӕстӕдӕр рацыд йӕ чиныг «Куырды фырт». Хӕххон доны уынӕр Гъуызарты Ӕхсарбег у Цӕгат Кавказы телевизион кинойы бындурвӕрӕг. Разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны радиомӕ телеуынынады паддзахадон комитетӕн. Абон ӕрымысыдысты йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Архайдта, цӕмӕй йӕ фыстытӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕной, архайдта, цӕмӕй йӕ фыстытӕ уой рӕстӕджы ӕвдисӕндартӕ. Йӕхӕдӕг та Ӕхсар бирӕ федта. Кодта алы куыстытӕ, куы зӕгъӕм, партион куыстытӕ, ӕхсӕнадон куыст ӕмӕ уӕлдайдӕр бӕрнон адӕм уыдоны хорз зыдта ӕмӕ йӕ уацмысты фыццаджы-фыццаджыдӕр ӕвдыста, хорз кӕй зыдта ӕмӕ кӕимӕ царди ӕмӕ кӕимӕ куыста, сӕ уыдоны. Ӕвзарты Ӕхсар фыста радзырдтӕ, уацаутӕ, романтӕ.